Przez najbliższy czas na naszym kanale będziemy przypominać osoby, które przez 26 lat działalności Klubu Filmu Niezależnego wystąpiły w naszych filmach. Ile na Wałach? Nazywam się Mirek Polnicki, mieszkam w Rybniku. Możemy to zrobić dzięki bogatemu archiwum, które przez lata udało nam się stworzyć. Dzięki tym materiałom poznacie wiele ciekawostek z naszego filmowego świata. A przy okazji dowiecie się także o naszych aktualnych planach i nowych projektach. W latach 2001 i 2002 zorganizowaliśmy w Domu Kultury Chwałowice, gdzie mieściła się wówczas nasza siedziba, 3 castingi filmowe. Początek weekendu, a w Domu Kultury tłum głównie młodych ludzi. Podobnie jak podczas poprzedniego zorganizowanego przez klub filmowy castingu, tak i tym razem brakło chętnych do spróbowania swoich sił przed kamerą. Cieszyły się one ogromnym zainteresowaniem i to właśnie dzięki nim praktycznie wszyscy aktorzy, którzy później pojawili się w naszych produkcjach, rozpoczęli swoją filmową przygodę razem z nami. Jedną z nich była Monika Mazurek. Wystąpiła tylko w 2 naszych produkcjach, ale stworzone przez nią role na długo zapadły nam w pamięć. Zagrała przyjaciółkę tytułowej Natalii z serialu Natalia Ostatnie Słowo, a także sekretarkę szefa firmy ochroniarskiej w filmie Jak przed wojną, w którym wystąpiła u boku Aliny Nowaczek i Jacka Klimka. Monika od początku zwracała uwagę swoją naturalnością i swobodą przed kamerą. Swoje role odegrała naturalnie, z dużą lekkością i bez cienia fałszu, szczególnie w serialu Natalia, gdzie pojawiała się bardzo często. Jej postać w ciekawy sposób odkrywała kolejne fragmenty przejmującej przeszłości głównej bohaterki. Słuchaj, mam do Ciebie kilka pytań, więc byłbym wdzięczny, gdybyś została parę minut. No niestety dziś nie mogę, bo mam szalenie napięty plan, ale na pewno uda nam się kiedyś ugadać. Słuchaj, nie poigrywaj ze mną. Mi to jest obojętnie, czy rozmawiamy tutaj, czy w komisariacie. Dla Ciebie myślę, to nie jest takie bez znaczenia. Dziewczyno, obudź się wreszcie. W tej szkole chyba z nikim nie można normalnie pogadać. Gdzie ona jest? O Boże, to ty nic nie wiesz? Nie sądziłam, że to ja przekażę ci tę informację. Nie wiem, jak mam ci to powiedzieć. No co się stało? Natalia nie żyje. Co ty bredzisz? Natalia zamordowana jakiś tydzień temu. Przykro mi. Tobie jest przykro. Krystyna, czekaj. Co się stało? Pierw Adam, teraz ty? Adam dowiedział się o śmierci Natalii. Więc jak dawno znałaś Natalię? Nie wiem, może 3 lata. Łaziła za mną przez jakiś czas w szkole, więc się w końcu zlitowałam i zaprosiłam ją na imprezę. No a potem to już musiałam się przyzwyczaić, że Natalia zawsze jest gdzieś obok mnie. No i tyle, żadnej rewelacji. No teraz mi ładnie wyśpiewasz wszystko, co wiesz o naszej Natalii. Niech pan zapytał to swojego kolegę Schmidta. Pytał mnie o to samo, co pan. Nie będę się nikogo pytał, chcę to usłyszeć od ciebie. Ale co pan chce wiedzieć? Powiedz mi, kto zamordował Natalię? Skąd ja mam wiedzieć? Byłaś jej przyjaciółką. To za dużo powiedziane. Powiedzmy, dobrą koleżanką. Zwał jak zwał, podejrzewasz kogoś? Może mi pan wierzyć lub nie, zastanawiałam się nad tym i nie mam pojęcia, kto ją zamordował. Nie miała żadnych wrogów. Po prostu świat jest pełen świrów, którzy mają w sercu tylko zło, nienawiść i okrucieństwo. Dlaczego właśnie Natalia musiała spotkać takiego wykolejeńca? A pamiętasz, jak kiedyś miałam handrę i zadzwoniłam do ciebie i do Natalii i przywiozłyście mi pudełko czekoladek. Tak, a pamiętasz, jak Natalia cię wtedy rozśmieszała? Tańczyła jak szalona i rzucała poduszkami, aż sąsiedzi zaczęli stukać w ściany. Do dziś żałujemy, że Monika nie zagrała w większej liczbie naszych filmów, a może obejrzy ten materiał i ponownie się do nas odezwie? Kto wie? Może jeszcze pojawi się jako rodowita Ślązaczka w przygotowanej i wyczekiwanej 3. części filmu Byzuch? Bardzo byśmy tego chcieli.
Co ciekawe, Monika pojawiła się na naszym drugim castingu razem ze swoim młodszym braciszkiem Kamilkiem. Na zakończenie pokażemy archiwalny materiał Janusza Rzymanka poświęcony naszym castingom filmowym. Zapraszamy do oglądania i wspólnego powrotu do tych wyjątkowych chwil. Dzień dobry, nazywam się Monika Masurek, mam 14 lat, chodzę do gimnazjum. Interesuje mnie sport i sporty narciarskie, a moje umiejętności szybkie zapamiętywanie i umiem planować. Rozumiem, że nasz tekst znasz już na pamięć. Nazywam się Daniel Mazurek, mam 10 lat, chodzę do szkoły podstawowej, interesuję się motorami i sportem. Już przypomniałeś sobie jakiś tekst? Taki kawałek. Dobrze. A mogłabyś przerażenie zagrać? Jesteś przerażona jesteś. A czy czemu powiesz taka sobie? No. Czemu powiesz taka sobie? To właśnie ładnie, że Róża o nim nic złego nigdy nie mówi. Nie dobrali się charakterami, rozstali się, no to trudno. Ale przynajmniej mam to, że póki ją kocha, to była szczęśliwa. Dlatego dla prawdziwego szczęścia warto później trochę cierpieć. Tak, za wszystko dobre w życiu trzeba drogo zapłacić. A Joanna, czyż cierpiałaby tak dzisiaj, gdyby przeżyła życie w szczęściu? Bokiem, stań do lustra. Tam. O, tak. Jesteś fotogenistą. Dziękuję. Dobrze. Mamy wasz kontakt? Mamy wasz kontakt. Dobrze, dziękujemy wam bardzo. Dziękujemy w takim razie. Nie zniechęcajcie się, bo możemy i za pół roku zadzwonić, bo mamy kilka filmów do zrobienia. Także myślę, że będziecie Do pamiętać. widzenia, dzięki. Niedawno w Kultury w Chwałowicach odbyła się premiera filmu Komu to zrobić, zrealizowanego przez niezależny klub filmowy VHS. Tymczasem młodzi filmowcy zabrali się do realizacji nowego projektu. Zorganizowali casting, by wybrać aktorów do kolejnego filmu. Gdyby ktoś niezorientowany w tym, co dzieje się w Domu Kultury Chwałowice, trafił do placówki w piątkowe popołudnie, to mógłby bardzo się zdziwić. Początek weekendu, a w Domu Kultury tłum głównie młodych ludzi. Podobnie jak podczas poprzedniego, zorganizowanego przez klub filmowy castingu, tak i tym razem brakło chętnych do spróbowania swoich sił przed kamerą. Szukamy wszystkich osób, wszystkich chętnych, którzy chcą w ogóle zagrać w filmie, ale tak najbardziej chcieliśmy osoby starsze. No już od ponad roku czekamy ze scenariuszem Mirka. Czerwony autobus, w którym główną część ról grają osoby właśnie z głosami starszymi, z wyglądem po prostu takim specyficznym i scenariusz sobie leży i czeka, bo z powodu braku aktorów. Poza tym mamy w planie 2 krótkometrażówki, w których również oprócz ludzi młodych czy dzieci potrzebne są osoby, które prezentują przekrój wiekowy powyżej lat 30. I scenariusze te są przygotowane, no czekają po prostu na aktorów. Chcielibyśmy się wziąć do realizacji. Nie jest to możliwe posiadając grupę aktorów w wieku lat 17 do 22. Na castingu pojawili się głównie młodzi ludzie. Byliśmy więc ciekawi, co zrobią filmowcy z klubu VHS, skoro brakuje im bardziej dojrzałych aktorów. No młodzi też się przydadzą, oczywiście, każdy się przyda. Jak mówię, że u nas ciężko, znaczy nie wiem, myślałem, że ciężko jest aktorstwem w Rybniku, ale jak widać nie jest wcale aż tak źle. Jest dużo ludzi, dużo chętnych, ludzie się garną. Szczególnie powiedzieliśmy, że to wszystko jest bezpłatnie, oni sobie nic na tym nie zarobią, aktorzy. I dalej są i czekają na swoje wejście, więc bardzo dobrze. Jak wyjaśnili nasi rozmówcy, oprócz czerwonego autobusu planują także realizację krótkometrażówek oraz filmu średniometrażowego, w którym przewidziane są role przede wszystkim dla dzieci oraz młodzieży. Oczywiście nie rezygnują z szukania osób w średnim wieku, nie bojących się wyzwania, jakim może być udział w filmie. Ciągle szukamy tych ludzi między swoimi znajomymi, w rodzinach. To jest jeden z takich kanałów, w których się szuka. Namawia się babcie, dziadków, wujków, ciocie. Tam też po prostu należy szukać. No, jeśli ktoś jest chętny, lubi takie rzeczy, no nie zawsze ma tą odwagę. Można go namówić, podpuścić, zachęcić po prostu. Będziemy po prostu tak długo szukać, aż znajdziemy. No, jeden z scenariuszy już bardzo długo czeka. Myślę, że się kiedyś doczeka tej realizacji. Nie tym, to przy następnym castingu. Młodzi filmowcy
Mają mnóstwo planów, aż trudno nadążyć. Gotowych jest już kilka scenariuszy, a i nowych pomysłów nie brakuje. Kiedy więc zaczynają realizację kolejnego filmu? No, ja już bym jutro zaczął kręcić. To znaczy do jednego z filmów część obsady już mamy, scenariusz jest rozdany. Potrzebujemy jeszcze właśnie 2 głosów takich, bo to jest akurat, są sceny, w których potrzebujemy głosów takich starszych. No myślę, że jeśli po castingu znajdą się takie osoby, no to film wejdzie w taką fazę realizacji, bo zostaną te 2 osoby, które będą musiały się zapoznać ze scenariuszem i potem będziemy robić próby stolikowe i będziemy kręcić. Mowa o filmie noszącym roboczy tytuł Zaraz wracam, opowiadającym historię pewnego literata. Film ma być i zabawny, i zarazem skłaniać do refleksji. Cóż, jak już wspominaliśmy, pomysłów młodym filmowcom nie brakuje. Trudno aż nadążyć za nimi. Prawdopodobnie przy okazji kolejnego spotkania usłyszymy o zupełnie nowych pomysłach i dowiemy się, że w międzyczasie nakręcili kilka krótkich filmików. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.